te ci jiɛn gua̱a̱th ëëdan te wa wut ɛ cɔal kɛ Doctor Lamoro, wa jɛ go̱r ni ɣöö derɛ resign ɛnɔ. Nuɛri tin te kä Juba ca kɛ kuëë duer ɛ Nuɛri tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Doctor Lamoro, ɛ jɛn dan ban kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱r mi kuëëth kɛ duer kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛ? Ban tin kɔn lat kɛ rɔ din kä social media kɛ nhiam banɛ kɛ liŋ. La kä social media cɛ tekɛ reaction mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk. Reaction ɛnan ci tuɔɔk jɛnɛ. Nuɛri tin te rɛy wi̱c kä Juba tin ca Doctor Lamoro ca jɛ kuëë duer kɛ ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ Nuɛr hostile kɛ Nuɛr friend kiɛ mi cɔal kɛ hostile counties kɛnɛ non-hostile counties, friendly counties kɛnɛ unfriendly counties kä Nuɛri. Nuɛri ti kɛn kɛ counties ni ti cɔp kɛ 16. Rɛydiɛn kɛn county ni tɔ̱tɔ̱ ci wut cɔal kɛ Doctor Lamoro cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ kuɛn kɛ gua̱th ɛ pay wä. Jɔw mɔ ŋa̱ckɛ jɛ ni diaal ɛn ɣöö ciɛ jɛn gɔ̱r ɛmɔ. Kä ciɛ jɛn lar ɛmɔ. Bɛ bi kuɛn jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ spokesperson ɛ jɛn. Ciɛ jɛn lar ɛmɔ. But kua jɛ sue ɛ Nuer community mɛn ti rɛy wec kä Juba ɛ kɛ ɣöö cɛ lar ɛ jɛn. Doctor Lamoro ruacɛ cɛ lat kä social media kɛ reaction dan ca no̱o̱ŋ ɛ Nuɛri, kɛn warɛgakdan ca la gɔ̱r ɛ Nuɛr i̱ tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba tin ca warɛgak mɔ gɔ̱a̱r Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee Doctor Lamoro dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy kuäärädä. Ca lat ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ Nuɛri tin te kä Juba ci cuɔ̱ŋ. Mi tëë mi dee kɛn ɛ lat ɛŋu mi kɛn kɛn kumɛ duŋ Kiir Mayardit ni kɛ gua̱thidan ko gaat ko kɛ waŋ kɛ jɛ gaat tiɛn ti ci tɛth li̱th a ci muaar nɛmɛ mi lat kɛ ni jɛ kɛ jɔw ni baaŋ. Ci gaat li̱w ti ca näk kɛ chemical ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ca kɛ näk kɛ mi cɔal kɛ incendiary chemical, cluster bomb, mi la yor kɛ piny nhial kɛ gas ɛ bɛ piny bɛ jɛ dɔp kɛɛliw. Evidence ni ka thi̱n cu mɛn tämɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ gaat ɛ tiɛni cɛ kɛ näk. Guic kɛn kɛ. Cäŋ ɣöö dee kɛn kɛ condemn, dee kɛ kum Kiir Mayardit dee kɛn ɛ condemn wandiɛn nakä Nuɛrɛ tekɛ thi̱n. Ɛŋu mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kɛ Doctor Lamoro dee kɛn bi kueth juer kɛ jɔw mi laarä ni jɛ kɛ thok raaradiɛn kɛ thok ma kuec luɛth. Ɛ ci ma thok dee ɛn puɔ̱nydɛ wut ɛ cɔal kɛ Doctor Lamoro. Ciɛ jɛn gɔ̱r ɛmɔ. Ɛ nyɔk puɔ̱nydɛ warɛgak yɛ gua̱rkɛ ti Nuɛrɛ tekɛ thi̱n. Mi wa ka̱n tin wa kɛ linyɔn ɣöö ka̱n tin ti ti kɛ hostile kä ka̱n tin ti tin kɛ friendly. Kɛ Nuɛri gɔ̱r ɛmɔ. Kɛ Nuɛri tɔ̱ ka thi̱n kä tekɛ rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit kä bit kɛn tämɛ kä bikɛ raar kɛ wut mi cɔal kɛ Doctor Lamoro kɛ ɣöö jɛn ɛ wut nyam nyam. Ɛ wut nyam nyam ɛn jɛn kä Central Equatoria. Kä cikɛ bi raar kɛ jɛ kueth kɛnɛ duer kä mëëdan mëë nakä Nuɛri ɛ kumɛ ja̱a̱ni ɛ Kiir Mayardit kɛ tin ma kuec luɛthni. Kä thilɛ mi ci kɛn ɛ lar. Ɛŋu mi wä kɛn kueth ni Doctor Lamoro wä kɛn kueth duer kɛ jɛ mɔ kä pa̱nykiɛn? Ɛŋu mi thil warɛgak mi kɛn gɔ̱r wal bi kɛn gɔ̱r kumɛ ni ɔ ji̱n mi ci lat ɔ ni näk kä gaat? Ɛ mi jiääk. Gua̱a̱n ni näk nath walɛ gua̱a̱n ni ruacɛ jiääk ɛ lat kɛ kɛ ciöt Nuɛri mi. Jiäkni näk nath wala jiäkni ruac ɛ lat kɛ mɛn ɛ wut ɛmɛ ɛn ɣöö Nuɛr tëëkɛ Nuɛr friendly kɛ unfriendly Nuɛr. Kiɛ bad Nuɛr kɛ good Nuɛr. Mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ näk gan. Nɛy ti na̱kɛ kɛ mac mi pɛn nhial kä thilɛ mi ci kɛn ɛmɛn condemn. Tekɛ ni gua̱a̱th ëëdan mi na̱kɛ Nuɛri. Ɛ nyɔk kumɛ Uganda mɛn ca nöŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Mëë la kɛn a gɔ̱r ciaŋ wut cɔal kɛ Muhoozi gat Yoweri Museveni mëë ci ben rɛy kä Juba. Ɛŋu mi kɛn kɛn a condemn bi kɛn a gɔ̱r organ wä mi ca lat ɛ Kiir Mayardit ɛ lo̱ŋ nɛy. Mi ca lat ɛ wut cɔal kɛ Museveni mëë lo̱ŋ nɛy ɛ gat Museveni kɛ ɣöö la lar ɛn ɣöö ɛ Nuääri bä kɛ näk. Nhɔk kɛn ɣöö ba Nuääri näk. Kä lo̱k kɛn ɣöö ba bi na ruac ɛn ɣöö tëë Nuääri jiäk kɛ Nuääri gɔw. So nɛmɛ reaction dan ca nööŋ ɛ Nuääri kɔ̱kiɛn ca min lät kɛn ca jɛ lo̱k kɛ ɣöö kɛn kɛn kueth gua̱th ëëdan ɛ na̱k kɛ Nuääri, kɛn kɛn tëk Nuääri, kɛn kɛn ɛ gaŋ. Ciɛ jɛn tɔɔt ɛmɛ mi lat kɛn jɛ kɛ thok ɛn. I̱ lat kɛn ɣöö ba nɛy ti ba kɛ näk. Kɛ thok ni jɛn ɛn ɣöö ka̱n tin ti tin jiäkä kä ka̱n tin ti ti gɔwkä kä jɛn ɔ gua̱th ëëdan na̱k kɛ Nuääri thi̱n thil mi ci kɛn cak lar jɛ näk di̱i̱t ɛ na̱k kɛ na kä Nasir. Ɛŋu la very reasonful ɛlɔ̱ŋ ɔ mi diaa mi di̱i̱t ni jɛn ɛ kut ɛ cɔal i̱ Doctor Lamoro mi lar jɛ kɛ thok ma kuec luɛth. Dee ra ɣöö ci kɛn a la̱w ni ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn kä ɣöö kɛn bi kueth ɔ ɛ kɛn bi Nuääri näk ɔ. Ɛ thilɛ mi lar kɛn yɔ mi ca do̱r rɔ̱diɛn mi cɛ wä ruac bi kɛn wä go̱r nɔ bi kɛn wä yar. Ci kɛ wut ɛmɛ ɛ innocent kä kɛ innocent kä Nuääri kɔ̱kiɛn. Wëë lanɛ jɛ kɛ jɔk wut kɛ mɛn cɔal kɛ Michael Makuei Lueth ciɛ jɔwdɛ. Mi te ram bi kɛn sue ɛ Michael Makuei Lueth kɛnɛ Kiir Mayardit ɛ näk Nuääri. Kɛ kumɛ Uganda mi la ruacni ciaŋ kä ɣöö bä Nuäär bä kɛ näk. Kɛn county ni tin kɔn la county ni kiɛn, kɛn county tin da̱ŋ bäŋuan tin ca label ni ɣöö kan friendly. Ɛ kɛn county ni kɔn bok kɛn ciaŋ kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Kɛ ti ca isolated already ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la Nuäär ti te rɛydiɛn kä kɛ Nuäär nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Whatever they do, ɣöö bi Nuääri bikɛ li̱w. So nɛmɛ cɛ reaction mi di̱i̱t cɛ jɛ nööŋ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu kɛn kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛn kɛnɛ kueth juärä ni gua̱a̱th ëëdan ɛ näk ɛ na mɛ ba kueth ni Doctor Limoro ba jɛ kueth juärä i̱ kɛ ɣöö cɛ jɔw cɛ jɛ lar. A real perpetrator, real killer ɛ Kiir Mayardit kɛ Makuei Lueth kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ kɔ̱kiɛn. Kɛnɛ ri kɔn ti na̱k kɛ na wut cɔal ɛ Paul Nang ni cuɔl thɔn ba lo̱kni. Päl yɛn kɛnɛ mi wä yɛn wut mi tɔɔtɔ mi yuɔ̱ɔ̱th kɛnɛ jɛ kɛ jɔw baŋ kɛ ruac ɛ la spokesperson wi̱i̱ ɛn ɛ naŋ rɛy rikä. Ɛn ɣöö bia lar ɛn ɣöö bɛ resign kiɛ ba jɛ woc kä jɛn ɔ nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ Nuääri ka thi̱n ti kɛ wi̱i̱ kua̱m bit yɛn kä cia kɛ jiök di. Ku yɛn lɛ wä ŋɛɛny kɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal Doctor Limoro. So nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. A jɛn dan go̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel kiɛ kä Nuer TV, go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee jiɔwɔ mɛ dee kua̱m mal a cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.